Sini, bro. Kebetulan, Semprul. Duduk, duduk, duduk. Duduk, bro. Begini, bro. Kampung Krukut, kampung penyanyi. Negeri Belanda sedang berawan. Maksudnya apaan? Gua takut jadi berani ngelihat janda kayak perawan. Kali yang begitu mah. Gue juga mau. Tapi begini, bro. Bagaimana? Negeri Belanda sedang berawan. Masuk kamar makan enak. Maksudnya apa? Itu janda emang kayak perawan. Cuman begitu gue mau lamar anaknya banyak. Ya, ubah. Jadi kagak jadi dong. Ya begitu. Jadi begini dah akhirnya masuk ke kamar makan enak. Ada ikan japu gue makanin. Terus? Lalu gue mau lamar anaknya banyak, ntar gue kagak mampu ngempanin. Bro, bro, pusing gue, bro. Ah, begini, Bang. Iya. Gak apa-apa anaknya banyak. Nggak apa-apa. Gak apa-apa. Asal kontrakannya banyak. Nah, kalau ada yang begitu gue mau tuh. Ada yang gitu. Ya ada Iya banyak. iya, gue mau, gue mau. Ya lo mau sama dia. Tapi dia belum tentu mau sama lo. Aduh. Iya. Bye.